Amen. Praise the Lord. Makapanerbyos ka, MT, agtakter dito sango kakabsat. Lalo kat ada iti patriarch tayo. Amen. So good morning, Pastor John and Pastor Ruby. And to all pastors. Kan dagiti kakadwa tayong adayan ti som kakabsat. Praise God. So shall we stand please and turn your Bible in the book of 1 Timothy. 1 Timothy chapter 1. 1 Timothy chapter 1. Amen. 1 Timothy chapter 1. We read one verse this morning in verse number 12. Amen. Sino ti akin life verse dito kakabsat? Awan? Napintas dito kakabsat nga life verse. Amen. In verse number 12, kunana iti Bible kakabsat iti English, and I thank Christ Jesus our Lord, who hath enabled me, for that He counted me faithful, putting me into the ministry. Kararag tayo kakabsat, managayat ken managparabor nga Diyos, iti daytoy nga kanito, agyaman kami Apo Diyos na nakapimpintas launay iti tiyempo. At Lord, sapay kadimet Apo, tati kararag mi Apo Diyos nga daytoy nga agmalem, ket ma-challenge, ma-revive kami Apo, makarit iti pamati mi, orepe Apo Diyos iti panagserbi mi Apo ken ka. Kadagiti saom Apo ngayon kami maigan. Bendisyonam ka di Apo Diyos, iti puspuso mi, nga iso Apo Diyos ti pakaikabilan, digiti sasaom, kenikan na kami Apo Diyos, iti nasimbe nga panunot, tapnon na maawatan mi Apo, dagiti saom iti daytoy nga bigat. Kat Lord, dawatik nga rod Apo Diyos, nga paksyatom ti panakabalin ni Satanas. Ket amin dagitoy, dawatin mi itinagan ni Apo ming Jesus. Amen. Tugaw tayo kakabsat. Amen. Ti lesson tayo kakabsat, ket counted to be accountable. Amen. Counted to be accountable. So, kasla ko maiti daytoy nga bigat kakabsat. No, han ka nga naka-registro, no naka-register, ket kaslaawan lang ti pakialam mo, kaslaawan lang iti banag nga mabalin mo mat nga may tulong. Ket iti leader yo kakabsat, accountable kanyayo. Iso nga dagiti leaders yo kakabsat ket permi iti panagsagana da. Tapnon iti kasta ket matulungan da kayo nga agbalin nga aktibo kadayta nga timyo. So, daytoy lesson tayo kakabsat, no may papan iti na indyosan, amin tayo, praise God, tain bilang na tayo iti Diyos. Hantayo nga karapat dapat kakabsat. Datayo ket agturong iti pakadusaan, iti impyerno. Ngayon, praise God, gapo ken ni Jesus Christ, iso na iti, nangipaay iti biyag na, tapnon datayo ket maisalakan. So, gapo ta save tayon kakabsat, sino ti hanpay nga save? Amen? Save tayo matla amin. So, save tayo amin kakabsat. So, amin tayo ditoy, at datisong batan na kini Apo Diyos. God, praise God, kada ito nga verse kakabsat, and I thank Christ Jesus. So kada ito nga kanito, mabalin tayo nga pagyamanan iti Apo. Apay kakabsat, in bilang na tayo kakabsat, nga anak na, in bilang na tayo kakabsat, nga makipaset, iti dito nga ministry kakabsat. Amen. So, ada digiti verses ngayon nakbasahin pa ilang kakabsat, sakbay nga makita tayo DJ, umuna nga punto. Mapantay DJ, Ephesians chapter 4, beginning from verse number 11. Familiar nga verse kanya tayo dito kakabsat. Sabi po ng Bible, and He gave some apostles, and some prophet, and some evangelists, and hence some pastors and teachers. Amen? Anat serbi na kakabsat, digiti inted iti Apo nga pastor tayo. Kunana iti Bible, for the perfecting of the saints. Kahit nangasawan kakabsat, isudat mangisuro kanya tayo tapnon agmature tayo. Amen. And then, kunana ti Bible, for the work of the ministry. So, kasano tayo nga makatulong kakabsat? Iti ministry,
Dagiti aramid iti apo kakabsat no antay mo't nga nagmature. Alaman kakabsat. Iso nga ado iti young people kakabsat nga sa balit pampanunot na han na maited iti biyag na iti apo kakabsat. Gapuna tampay iso na nga nagmature. Iso nga adot young people nga makatulong ti ministry kakabsat. Gapu tampay nagmature. Han nga basol ti pastor kaabsat, tat ti pastor tayo kaabsat, nakalalaing launay nga mga kasabay ti ebanghelyo ti abo. Ken kastamet kaabsat ti panangisuro na kanya tayo. Awan pulos sa pulen tayo by the grace of God. At daken ka ti problema kaabsat no apeng ang kagmature. So again, the Bible says, for the perfecting of the saints and for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. Amo yun apay kakabsat nga nagmature, iti may nga believer, kunana iti verse number 17. This I say therefore, and testify in the Lord, that ye henceforth walk not as other Gentiles walk, in the vanity of their mind. Amo yung aming kakabsat, kanya tayo, adot karga ti panunot tayo nga nainlulubungan. Isungan nga sumrek, dagiti sao ti apo, dagiti pamagbaga, dagiti pastors tayo, dagiti counsel ti Bible, han nga sumrek kakabsat. Gaputayan ti panunot tayo, adot na inlulubungan nga kargana. Dahil iti may isang reason na kakabsat, no aping hang kagmature. Nagbayag kan nga Kristiyano, nakabaybayag kan nga miyembro, aging gatat na kakabsat, dahil talang bukod mo nga bagbagi, iti daldalaom yan ti church. By God's grace kanya kakabsat, awan iti ng disciple kanya. Amen. Awan nang isuro kanya iti soul winning, discipleship. God praise God, iti pastor tayo iti adadya pasukin. Active iso na iti soul winning. Soul winning ti Sunday afternoon, rumwar kami kakabsat. Kasjay kakabsat, nasursurok, aging nga nagbalin nga habit ko, ububrae kakabsat, dagijay nga banbanag. Datayo, adda pa'y mang disciple ken ka, di ka pa'y agmature. Amen? Gaputa adot karga ti panunot tayo kakabsat, ngahan nga umiso iti pagayatan iti apo. May kadwa nga reason kakabsat, no apay nga iti nga datayo ket haan nga agro, haan nga agmature. Verse number 18. Anat ko na ti Bible, having the understanding darkened, being alienated from the life of God, through the ignorance kakabsat, that is in them, because of the blindness of their heart. Nakudrep ti puso tayo, natangken ti puso tayo. Amen? Nagpipintas nga sa uti apo, nagbabagas nga sa uti apo kakabsat, hanpulos nga tumnek yan ti puso tayo. Hello? Iso akong kunak no kwa Jek Laberia kakabsat, adomot tinatangken ti ulo na. Kat kung kunak, no di mo kayat ti sa uti apo, ken patakaran ti HBBC kunak, upat tari daw, mabalin mo't rumwar kunak. Amen? Kat kung kunak kakabsat, ada iti, ada nakapel fellowship ko nga pastor iji Cagayan, ket kuna na pastor, ikararag na kami. 21 pastor iti timmalaw nga miyembro na. 1. Ket nagsingpet nga pastor, di na amo agunget. 1. Ket anyan tulangan o may HBBC ko na. 1. Ket nakaungunget kakabsat. Iti pastor tayo. Di ngamin? Hello? DJ tupay pastor nga hana, amo agunget, tumalaw tupay ti miyembro na. Ngam praise God, kanya tayo kakabsat. By the grace of God. Kung kunakit, sipod iti kaadak dito'y kung kunakit, may samot pa ilang kit diti timalaw kunak. So, praise God kakabsat. Amuyo, dagita ti rason ken gapuna kakabsat, no apay nga tayo agmature. Ore kasanot kinapintas ti sao ti apo, tengarat kunanan ti Biblia, ti Diyos in regalo na kanya tayo iti pastor tayo, tapnon iso iti bang papanchor kanya tayo. Ngam di tayo mo agmature kakabsat. No nainlubungan ti pagsasaritaan, permi kakabsat, nakamatmature ti panagpanunot mo. Ngam no naindiyosan kakabsat, awan.
Kinan na tayon ti lobong kakabsat. Iso nga nakarigrigat kakabsat ken gagayem. Iti mangisuro na duma kanya tayo nga young people, gaputahan nga sumreg ti sao ti Apo iti biag tayo. Amen? So, amoyo, laglagipon nyo, datayo in bilang ti Apo, praise God. Agyaman ka ti Apo, tain bilang na ka ti Apo, nga makipagnaid jay pagarian ta. Amen? In bilang na ka ti Apo, kaabsat, nga kapasit ka dito HBBC family. Amen? Dagita kumat panunutom, nakapimpintas iti building tayo, kaabsat. Amen? Awan sa pulom, no may panggap kakabsat, iti pa nagserbi ti Apo, nakapimpintas, ti pa nakaisuro na. At dalang ken ka, tanagbayag kan nga believer, di ka matlang agmaturen. Gaputakin nan nakan ti lobong. Nakadadot panunot, wano banbanag nga naikargat ti panunot mo, nga nainlulubungan. Amen? Uray baga ti pastor nga, soul winning ko na awan. Counted to be accountable. Amen? Now, first of all, kaabsat, umuna kakabsat, dapat ngamin, ada iti right perspective tayo. May, ada iti tamang pananaw mo sa ministry. Amen? Hello? Dapat ammom data, makitam data, no ikabil ko ti bagbay iti dito nga ministry, anyan tot mapasamak kanya. So ammom kaabsat. Amen? At dati napintas na ornos, nga panggap mo, pananaw mo, iti dito nga kanito kaabsat. Hello? First, ministry is the greatest pressure. Amen? Praise God. Amoyo, iti ministry kakabsat, dito'y talaga kakabsat ti pakasursurwam, ken pakairwaram nga usto day pagkataom. Amen? Ti ministry kakabsat, haan nga nalaka. Iso nga kung kunak nga kakabsat, tatan nga kanito, nagrigat ti agibaon. Kaabsat, nagrigatan dagiti young people nga sumrek iti Bible school. Amen? One, apay, siguro makita da jay rigat, ngumlaglagi po niyo kakabsat. Awan iti makan no awan ti rigat. Awan ti bendisyon no awan ti rigat. Daytoy ministry kakabsat, naglasat ti ado rigat kakabsat. Persecution, problem, trials iti panagbiag da Pastor John, nga makita yu tatta kakabsat. Iso nga amoyo, dapat maawatam nga iti ministry hangka lang imay tapnon agtugaw. Iti ministry dapat makita maawatam kakabsat nga iti ministry adot pan nakasuot ken ka tapnon iti kasta agro ka. Amen? Oh. No maisuro ka, no maungtan ka, han nga iti agrebelde kumat panunot mo. No diket iso kuma iti reason mo kaabsat, nga mga ramit ka jay kayat ti Apo iti biag mo. Amen? Daddo mga ngayang people, no adalang problema nan, adalang maungtanan kakabsat, agpauyo. Di amin kakabsat? Awa na kakabsat, no dayta ti addaken ka, awahan ka maikarito ya kakabsat. Amen? Iso nga tatabay lang, agpanunot kan. Baka to maungtan ka, kakabsat. Tumalaw ka, agpauyo ka, namnamaam data kakabsat. Hello? Right perspective, ministry is the greatest pressure. Amen? Kung kunak nga rod kakabsat, dagiti na sursurok ti ministry kakabsat, aslanak lang nagbasa di Harvard. Amen? One, haan lang nga na spiritualan kakabsat. Ore pa'y dagiti panag-mekaniko, panag-plaster iti, dagiti facility and the church. By God's grace, kung kunak ka dagiti member kakabsat, kung kunak kanyada, dito yung ti Apo nga blessing kanya tayo, dito building kunak. Dapat every week, kunak nga mamentenar. So nga, by God's grace, to no December 28, ay so iti general cleaning me kakabsat. Maintenance. Amen? Kung kunak kakabsat, inong takdagiti, dadumay di na minsan, at kitkitain da jay sango kakabsat, lablabasan da, mapandag bisita, kat sango nakarugrugit kunak, di daman lang mamapan. One, iso nga adono, daduma kakabsat, adot miyembro nga, taylang bendisyon tikit kitain na.
Amen? Ngam no problema, wano dagijay, banbanag nga aramido ng ti ministry kakabsat, awan. One. Apay kas jay kakabsat. Hello? Agro tayo kakabsat. Agnakom tayo. Lalakay, babakit tayo ti pamati, agnakom tayo kakabsat. Baro nga tawon manahin. Amen? O magkita nga ni Pastor John kakabsat, idimay kami. Kakaasing agdaldalos dita kakabsat. Amen? O. Hello, young people. Tumulong tayo iti trabaho ti Apo kakabsat. Iso nga insalakan na kayo ti Apo, tapnon adada kabadangan ken makatulong iti trabaho ti Apo. Amen? May kadwa, letter B. Ministry is the greatest pleasure. Amen? Oh, iso akong kunakit, amoyo, notat tayo lang, notat kayo lang nga nagbalin nga miyembro kunak. Dapat, makita yun no kasano nga nang rugi ti HBBC. Tamo yun, nagite nang rugi nga mintata nga taw-tawon no, 5 years pa lang Christian, handa makita, mananam kakabsat. Jay pagka HBBC da kakabsat. No anyat nang rugyan na, no kasano nga timakder, anyat rigat, dagiti imuna, awan. Dagiti kasave lang tata, awan kakabsat. Para tugaw, no dagiti blessing ti Apo, di dapay among i-plastar. Laglagi po nyo, no anyat nang rugyan na kakabsat. Adong arigat, adong atuok. Amen? O, tata, by God's grace, halos amin tayo, ada HBBC ministries, adalugan na. Idi ka, awan kakabsat, kakasta. Dagiti na duma, paralugan lang. Di amin? Di dapay amo, no daduma, di dapay amo nga plastaran dagita lugan. Hello? Amen? So akong kunak no kwa, dagiti kakabsat, di klaberya kakabsat. Amuyo, dagito'y blessing nga inted ti Apo kanya tayo. Dapat amuyo mo't nga taripatwen. Han kay nga nagrigat ka dagita. Naisa lang kayo lang, kung kunak. Awanan, basta lumugan lang. Ngam kitain niyo kakabsat, manananam tayon ti blessing ti Apo. Nagita tayo pa'y kakabsat? Amen? Blessing ti Apo dagita. Ngam laglagi po niyo, dapat mapasamak nga umuna kanya tayo kakabsat. Iti dagiti adong nga pasamak. Trials iti ministry. Ministry is the greatest pleasure. Letter C. Ministry is the greatest treasure. Amen? Dahita kakabsat. Oh. Amoyo, hamo talawan iti ministry kakabsat no isot kinabak ng tibiyag mo. Amen? Naawatan nyo, kakabsat. No ti ministry, ti trabaho, ti Apo kakabsat. Kat isot kinabak ng tibiyag mo. Hamo pulos kayat nga talawan. Apay, gapo taamom nga da ito trabaho ti Apo. Isot kinabak ng. Hello? Iso nga datayo nga di agin invest kakabsat. Yang art ko na ni pastor. Nya, no awan paset mo, awan na mo pulos maragsak. Awan pulos yaragsak mo. Amen? Ngam no si kakat nagipagpaset kakabsat. Ammom nga dayjay inaramid mo kat pagayatan ti Apo kinabak nang dayta iti pusom. Amen? Treasure kakabsat. Letter D. Ministry is a privilege. Hello? Pribilehyo kakabsat. Dagiti banbanag kakabsat nga ayan tayo nga trabaho ti Apo. Anyaman nga ministry nga addaken ka, pribilehyo data. Ket no pribilehyo kakabsat ken gagayem. Mabalin ka nga mapukaw dita. Iso nga dapat saya atom kakabsat iti panagserbim kadagita nga inted ti Apo ken ka. Amen? Dayjay. May kadwa, right perspective. Number 2, right character. Amen? Now, in the book of Genesis chapter 2, tignan niyo itong verse na ito. Genesis chapter 2, verse number 15. As iti ko na iti Biblia. Genesis chapter 2, verse number 15. The Bible says, And the Lord God
took the man and put him into the Garden of Eden to dress it and to keep it. Ilagay natin ito sa pangkalahatan, no? Sapagkat si Adan lang yan. Ilagay natin ito sa pangkalahatan. Amoy yung kakabsat, kunana ti Biblia, naglawag. Ni Apo Diyos isot na ikabil kan ni Adan. Ije Garden of Eden. And dress it, the Bible says. And keep it. Amoyo, anyaman ngayon yu tata, ministry, profesyon, ti apot na ikabil ken ka. Amen? Ketlaglagi pam. Kunana ti Biblia, dress it and keep it. Dahil tanga na ikabilan ti apo ken ka, at the blessing ti Diyos. Hello? At the blessing ti apo. No may panggap ti ministry, no agdalos kakabsat, hamurigrigaten kakabsat, at the blessing ti apo ken ka. Itat na ikabilan ti apo ken ka, taam mo na nga sika ti makaaramid kadayjay kayat na. Yan dagiti profesyon tayo kakabsat, anyaman nga profesyon data kakabsat, ti apot na ikabil ken ka. Ngamlaglagi pam, kakabsat, ni Adan, inikat ni Apo Jay, Garden of Eden. Hello, apay kakabsat, pinaalis ang Diyos si Adan dahil siya ay nagkasala. Hindi niya ginawa kung ano ang tama sa Diyos. Datayo kakabsat, mabalin na tayong ikatan iti Apo. No inikan na ka ti Apo kakabsat, iti ministry, mabalin na kang ikatan ti Apo. Iso nga kakabsat, dapat nasayaat, jay kauugali ken kababalin ti biyag tayo. Amen? Yan tangay ti Apo tinangited, DJ nga blessing, nga agyanda di jay, ti apot ng kawes kanyada, ti apot nangited, DJ blessing da kakabsat, so awan sa pulon na ken ni Apo Diyos. Yan ti ministry, awan sa pulong ti Apo. Amen? Panagserbim ken ni Apo Diyos kakabsat, isulat ayusam, isulat iplastar mo, jay ugalim nga agserbi kakabsat, aramidem ken ayusam. No aduma nga aming kakabsat, adada ministry kanya tayo, no aduma agtabao tayo, no agmermer tayo, amen, agreklamo tayo, dapat napintas di ugali tayo, nasaya at jay puso tayo. Hello? Amen? Right character. Ti karakter nga dapat adakan niya tayo kakabsat na indyusan. Hello? Urean niya't mapasamak ken ka, maungtan ka man kakabsat, mabagbagaan ka man, no adda ken ka iti na indyusan nga kababalin kakabsat, hangkan to pulos nga agreklamo. Amen? Hangkan to pulos nga agreklamo, apay kakabsat, gaputan na muli ka kakabsat, kadayjay kina Diyos, kakabsat nga kababalin, na isuro ken ka, no kasano kakabsat, iti mang tengal ti ministry, nga adda kakabsat, iti espiritu ti Apo. Amen? Right character. Nasayaat mo't lang ti kababalin tayo kakabsat. Of course, da tayo kakabsat, nya, human nature. Adakan niya tayo, iti basol kakabsat. Isungar nga no, matubngar tayo, adda di panagreklamo kanya tayo. Amen? Ngam sapay kuma, dete ko na akon, ti kabayag mon nga miyembro kakabsat, nagmature ka kuman. Na-adapt mo kuman kakabsat, dagiti prinsipyo iti Biblia, nga kayat iti Apo nga maaramid iti biyag mo. Amen? Right character. Number 3, kakabsat. Number 3, right understanding. Amen? Right understanding. Aday ti usto nga panakaawat mo kakabsat. Amen? Maawatan mo't lang iti ministry. Maawatan tayo mo't lang ti ministry kakabsat. Maawatan tayo mo't lang ti trabaho ti Apo. Amen? Maawatan mo't lang detar aramidem nga para ti Apo. No di mo maawatan kakabsat, addan tulat tayo iti panag-question yan di panunot mo. Amen? Isong amuyo kakabsat, datayo, no hamo aramiden deta kayat ti Apo iti biyag mo, gaputain bilang nakan, song batam to ti Apo. Amen? Song batam to ti Apo deta.
Kat babayin ka dagiti sao ti Apo kabsat, nga mang magan tayo, isot mang puno ti panunot tayo, ma-enlighten ti panunot tayo, maipapan iti ministry, nagpipintas dagiti lesson iti pastor tayo, maipanggap ti ministry. Amen? Permi na kakabsat nga, ipakita kanya tayo iti ministry, permi nang ipakita kanya tayo iti trabaho ti Apo, tapnon maawatan, makita tayo, ket aramiden tayo, dayjay nga trabaho ti Apo. Amen? Isong di tayo maawatan, awan nakakabsat. Narigat mo nga maaramid jay pagayatan iti Apo ti biyag mo. Amen? Number 4, kakabsat, last, right focus. Amen? Right focus. Awan sa bali nga panggap tayo kakabsat, nuhaan nga iti Diyos. Yung art ko na da pastor, edi kalman, amin dagito'y kakabsat, maipapan amin ti Apo. Isong amoyo, no dagita nga aramiden para iti Apo, ket ti Apo't sentro na kakabsat, at danto ti panagprogreso, ken pan nakapasayaat na. Amen? Isong nga dagita kakabsat nga wanbanag, nuhan nga ti Apo't panggap mo, awan, mapukaw ka. Isong nga tatapay lang, isettle mo ti panunot ken pusom. Naimay ka lang, gaputa, da nakitam nga napintas, awan na. Baka to nagawid ka, awanen, awan di sa uti Apo. Ti reason na kakabsat, no apay nga addakad toy, kan apay kakabsat nga aramidem di trabaho ti Apo, gapu ken kuana. No awan iti Diyos, awan kakabsat. Amen? In bilang nakati Apo, laglagi pom data, in bilang nakati Apo, ket ti Apo, song batam tumet ken kuana. Iso nga, tilaangan aramidem kakabsat, agkambul ka, nya aramidem di kayat ti Apo, iti biyag mo, tapnon iti kasta, sumango ka iti Apo, nga natarnaw ti pusom, natarnaw ti panunot mo, natarnaw ti biyag mo kaabsat, nga mangsango ti Apo. Amen? Awantot pakababalawan. Awantot pakapilawan ti biyag mo. Amen? So dayjay kakabsat, counted to be accountable. Amen? So tumakder tayo amin kakabsat, gaputa medyo aguyak takpay lang amin kakabsat. Amen? Let's pray. Lord, agyaman kami, Apo, deto'y Apo ngayon kami naadal. Sapay ka di, Apo Diyos, tatumnag iti puso mi, Apo. Keta agyaman kami, ta inbilang na kami ng anak mo. Inbilang na kami, Apo Diyos, nga mga ramid kadagitik pagayatam. Ket Lord, sumangangukam tuken ka, ket song batang minto, Apo Diyos, dagitoy nga impaay mo kanyami. Ket dawaten mi nga rod, Apo Diyos, nga tulungan na kami, nga maaramid mi, Apo Diyos, iti pagayatam, iti panagbiag mi. Tatta kuma, Apo Diyos, nga tawan, makita mi, na inventory min, Apo Diyos, ti biag mi, nga adot pagkukulang mi. Kat Lord, daytoy kuma, sumangbay nga 2023, Apo, aglalo kat nakapinpintas, daytoy tema mi, Apo Diyos. Tulungan na kami, ikargam ti puso ken ti panunot mi, Apo Diyos, nga dayta, Apo Diyos, nga tema, isot karga ti puso ken panunot mi. Tapnon itikas ta, Apo, naragsak kami, Apo Diyos, nga tumulong ken mga ramid iti pagayatam iti panagbiag mi. Alawen, Apo Diyos, ti kangarod, Apo, iti agtultuloy, nga makibait pa'y kanyami kadagiti saom iti daytoy nga bigat. Ken agmalem, Apo Diyos, nga maygan mi. Isaganam, Apo Diyos, dagiti puspuso mi, Apo, konbiktaram, Apo Diyos, iti bibiyag mi. Amin dagitoy dawaten mi, itinagan ni Apo ming Jesus. Amen.